Le continent africain devrait enregistrer une hausse de 4% de sa production de riz à la fin de l'année 2016. L'annonce est de l'Organisation des Nations Unies pour l'alimentation et l'agriculture qui prévoit des récoltes de près de 29,7 millions de tonnes. Des pays comme l'Égypte, le Mali et le Sénégal vont beaucoup y contribuer, selon la FAO. Effectivement, sur l'ensemble du continent, vous savez, il y a eu beaucoup d'engouement pour les productions locales de riz. Tout cela est né, je pense, d'une volonté pour plusieurs pays africains de maintenir ou de construire une certaine autonomie de production pour cette culture-là, qui est une culture très demandée sur le continent. Cela dit, on a encore des niveaux de demande tels qui ne sont pas encore couverts par les productions locales. Mais c'est vrai qu'il y a de grandes évolutions, en tout cas dans ce domaine-là, pour plusieurs pays africains, effectivement, le Sénégal en fait partie. L'institution onusienne, dans son estimation, a mis en avant la reprise de la production rizicole en Égypte. L'Afrique de l'Ouest contribuera pour près de la moitié de la récolte du continent, avec quelque 14,8 millions de tonnes, notamment avec les efforts du Mali et du Sénégal. Cette contribution sera en hausse de plus 4% cette année. Il y a plusieurs politiques de promotion de la production de riz locale à l'échelle de plusieurs pays africains qui sont en cours, qui je pense sont très bien faites, très bien ficelées. Cela dit, il y a aussi la question des habitudes de consommation à peut-être faire changer. Les efforts du Sénégal pour atteindre son autosuffisance et ceux du Mali en matière d'accès aux intrants, de mécanisation et de construction d'infrastructures ont été rendus plus favorables par une météorologie abondante. Le Nigeria, pour sa part, va contribuer à cet effort régional à hauteur de 5 millions de tonnes de riz padi. Rappelons que l'Afrique ne représente qu'une part minime de la production rizicole mondiale qui est estimée cette année à 749,7 millions de tonnes de riz.